128 zon foijjonto Mog bagi ókkol jahannamor mazé foóñsai diyé de military councilor torfóttu, inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí enar Mondur mazé, Ngakaka Ngam mazé ehón zobordos Rohingyar uore de endilla Mog bagi zulum gorédde, inor kessú hóbor loi. Ena ar kessú óile Busidongor mazé zetará tabbigiri gorédde asé, tabbigiri gorónde Busidong thong gura háli gorí diya forer, aró Busidongor mazé zulum bari táke de, inor kessú hóbor loi. Onora hadir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mora bái beggún bála asón? Alhamdulillah, añí bála así, onora bála asón acá gorí. Aijja óilde 2024, 11 macor aijja óilde 20 tarík. Mora bái, ki hoitó sair, hás gorí enar gotá hailla ziba 19 taríkka dinor 3ta 20 minitor mazé ziba maramari zon soille, héndilla Mog bagi loi military council loi enar Y2A zein jet plane ókkol asé, military council ottú in loi enar zobordos endilla hono homan tará ki goijjé, hámla ókkol goijjé, hámla goijjé de beci bák Tanacuk óite héndilla Tanacukor baade zein sekin ókkol asé, Mog bagiye military ttu yar age mari mari enar military kobza goijjé de asé, inor mazé héndilla military council e Mog bagi asé de nan hoi fari baade, ottú jet loi zaine héndilla gorí tarár hámla gorí enar héndilla 128 zon foijjonto Mog ókkolore jahannamor mazé foóñsai di félaiye, aró 205 zon foijjonto manúic ókkol ki óiye, gáil óiye. 205 zon gáil óiye de hín tin kessú Tumbur elaka, Mondur uttore Tumbur rikka loi zai enar elac gorer, ar kessú Bangladecor mazé beci lac ói giyé de inore Bangladecor border side ani enar Bandarbanor area loi enar héndilla Naikkonsori, hono haban Lemonsori mat loi enar hono haban héndilla border guard ani enar ijja hodde héndilla e funa zar. Mora bái, Mog bagi ókkolore endilla gorí maijje military council ottún, yar age zodi military council e zodi endilla gorí enar zodi Mog bagire marito buli enar, hás gorí enar Busidongore, Rasidong, Busidong, endilla sotto asé, zaga hínore tará ki gorí no faitto, kobza gorí no faitto, Mondur uttore, Mondur doine ekkán zagat de tará ki gorí no faitto, kobza gorí no faitto. Ehón furafuri Arkanore military council ottún háli gorí diya foribo de nan hoi fari baade, ettodin baade hítara seton ói baade endilla gorí no zobordos gorí tarare ki goijjé de, hámla goijjé de. Mora bái, en ziba jet loi ene hámla goijjé de asé, héndilla hátiyaror gudamor mazé fori enar beci beci mal ókkol endilla mani furi enar beci mani ki oinzolla hodde endilla e funa giyé. Aró sáñte sáñte military council or torfóttun endilla Mog bagi ókkol maronor duara héndilla 500 háñsa icca Mog ókkol cíñça cíñça ói giyé, zin hátiyar dóijje de party ókkol asé Mog bagittún, in cíñça cíñça ói giyé. Héndilla Mog bagi ókkol in ehón special bábe tuar hodde endilla yó military council or torfóttun leki enar fura duniyare zanai de endilla e deha zar. Mora bái, en Mog bagir news or mazé no lekílo, lekin tará news or mazé lekédde ulda. Ehón military council e maijje de Mog bagire, Mog bagi zin hátiyar dóijje party asé tarare maijje de. Ehón military council ore bazar de ulda, kiyólla hoile ítara hode military council e hode héndilla jet loi ai enar hode héndilla public ókkolor góror mazé hátiyar estemal gorí ene héndilla beci beci public ókkol mori giyói, ar beci public ókkol gáil óiye buli hene héndilla Mog bagir news or mazé leki ene fura duniyare deha de endilla e deha zar. Ítara hótara óiye de nan zibonottú ítara ki no gore, sobut no gore, ítara bana oitta, mane toitta ekkán ítara mane oinno ekkán bahana diyene héndilla gorí enar tará uzu gai ene hode héndilla e deha zar. Mora bái, en sáñte sáñte ehón Mondur mazé héndilla Mondur town or mazé gotá hailla dinor 9 bazi héndilla 9ta, 9:30 baze hén e time loi ena héndilla Mondur town or bútore hás gorí enar goñri asé de, goñrir hé e zaga hínor mazé hon farar mazé sói gorí hoi no fare héndilla oin zoler buli hoi nar, mane ki héndilla Rohingyar torfóttu hóbor zanai de héndilla e deha zar. Kiyólla buli hoile zaga hín ehón Mondur town zinna asé nan gura Ngakaka Nga ekkán baade ar kin beggín Mog bagir átor mazé ói giyé, Mog bagiye ki gorí félaiye, kobza gorí félaiye. Ehón zaga hínottú military council e tuwai tuwai ene Mog bagire ki gorédde, maredde. Toi military council e marit fare Mog bagire, Mog bagiye military council ore marit fare, en hoi enar Hondayor torfóttu héndilla mari enar fara ókkol zali der, enan sói gorí sobutor sáte hoi no fare. Mora bái, en hás gorí na Mondu town or mazé ehón Rohingya zin aiccíl, iín amatta cíça cíçi ói gil goi, yar age lorair mazé zein Mog bagi ókkole zaga kobza gorí félai asé, town or bútore Rohingyar fara ókkol zai enar Rohingyare nela dinar tará zaga ókkol loi enar estániyo hísabe gorí táikke. Héndilla farattú oinno oinno zaga, amma hodún manúic héndilla zagat accíl de hín, gotá hailla zibá lorai soille ibá loi enar manúic ókkole héndilla oinno oinno zagar mazé asé de, zaga hínor mazé gar hefazot no tákibo buli hene héndilla hefazot asé de héndilla mikká zagat zai enar añára Rohingya báiyain edde bóinain edde kessú sáhara loi hodde héndilla yó funa zar. Mora báiyain, Arkanor bútore ehón Mondur mazé hás gorí ena military council e hoi faijjé de, sóiyi sóiyi Rohingya koum Hás gorí ene naducí de hénnan sóiyi sóiyi Rohingya koum honó guná hátá sára de hénnan fura duniyaiye buzí faijjé, ehón Arkanor ze military hókumot asé, taráye furafuri buzí faijjé de héndilla dahá zar. Kiyólla buli hoilé, tará Mog bagire marar sáñte sáñte héndilla Rohingya ókkolore Rohingya zagar mazé aái dibálla héndilla town or mazé ziín tará fara ókkol háli gorí, Mog bagire lorai ene háli gorí fela báiye, fara inor mazé ar mata tuáñra zar zar góror mazé tará tará zaibálla buli hoine héne military council or torfóttu elan goré de héndilla Rohingyare héndilla fúna zar. Mane dóro bái, en hás gorí ene ehón military council e hoi faijjé de sóiyi sóiyi Rohingyar hók de hénnan Rohingya, Arkan hénnan Rohingyar de hénnan, Arkanore azad goijjé de Rohingya hénnan hoi faijjé de hénnan sóiyi sóiyi hoi fare de hénnan Allah buli hoine, yar Rohingyare ki goré de tará ador muhábbot goré de military council ottu dahá de héndilla dahá zar. Héndilla Mog bagire Monduttú de Bosudang age Mondure háli gorí di felaibálla Mog bagi ókkolore yar age elan goijjé military council ottu, lekin Mog bagi ókkole háli no goré de hénnan Allah buli hoi, aró baro héndilla hono haman Mondur mazé 2000 fonjoti force ókkol héndilla border guard, border guard ottu héndilla hono haman 2000 fonjoti force ókkol héndilla magai ene 2000 force fonjoti ehón Mondu town or mazé ŋá kaka ŋá asé, enor mazé ani anar standby gorí aijjó há de héndilla dahá zar. Héndilla gorí ene tará hamla goré, ze hamlar duara tará uottú zetté loi ena goré, nisottún ziín military council asé, tará hínti nisottún zai ena ziín ziañta táke, ziín gaile de asé, inore nisottún hótom gorí di fele. Take Mog bagir name nicana Arkanottún ki gorí felaibo, tará e dórar mazé mitai felaibo de héndilla dahá zar. Mane dóro bái, en hás gorí ena Bosudang town or mazé ziín manúic ókkolore gór háli gorí diya báiye, Bosudang town ore háli gorí diya báiye, bec bák Rohingyar tabber duara. Kintu Rohingyar tabbe aijjó foijjonto Bosudang town ottún no homer. Ziba Hásanor fua Abu Kalam buli hoó. Hásanor fua Abu Kalam asé, ze ekká Manna fara buli hoó na, fara hennanor uggúa beci bodda tabbe. E tabbe ibar duara kulle kul Busidongor maincé ocánti far far ar házar házar manúic ókkole itar duara manúic ókkole endilla Mog bagiye mari félaiye de asé, ar beci maincóre zulum goijjé de asé Mog bagiye e tabbe itar duara. E tabbe ite tinnán foijjonto guaing bodda bodda tinnán guaing foijjonto ite ki gore? Mane ki dohól gore, kobza gore diri, ere bútore Nera guaing asé, hendilla Kuaindong guaing asé, Kransi guaing asé, tinnán foijjonto guaing asé. Ekkán guaingor maze tinnán sairgán dóro fara. Henda e dun fara ókkolor maze híbaye ite uggúa tabbegiri gore de, ziba Hásanor fua Abu Kalam ziba hoó, ite óilde uggúa beci bodda mochór tabbe, ze tabber duara Busidongor maze házar házar maincór moot óiye, ar házar házar maa boinore Mog bagiye ki goijje, zulum goijje. Ehóno already Busidongor maze e tabbe ite óddore biyot ki gora cúru goijje, zulum gora cúru goijje. Ze maincóttu zodi endilla fuain sáinna de asé, taratte hendilla zodi fuain sáin Mog bagire zodi di no fare zodi hoó dile, hendilla 10 lak, 5 lak, 15 lak hendilla hendilla thiañ ókkol ite mane ki fúnadde Mog bagir ata hoó ba, te Mog bagiye hoó, ite mane hókumot gore hendilla system. Ehón special bábe ítare Mog bagiye guard diye, Mog bagiye ítare hátiyar diye, fiskol diye, tar góror maze hendilla toros gorai der, tar góror hono haman bíça agagora toros gorai der, rasta agagora suza gori gari loi zai fare de hendilla system gori der. E ziba Hásanor fua Abu Kalam asé ítare, hendilla Mog bagiye raite dine hítare soi gore, mane ki adikka musolmane mari félaibo buli hoó nar. Kiyólla híte Mog bagire faida uthai der, Mog bagire income gori der, ennan olla buli hoó nar. Ar zuar Rohingya zin hái loi no fare de asé, tarare foijjonto ite ki gore, Mog bagir eta zulum gora, ar zetará fucá ola asé, tarar fuain sáindore hendilla Mog bagire eta hókum gore, ena oral diya na dóri loi zai nar, hendilla thiañ foicá gunari lo, ar thiañ foicá no tákile cúna candi ókkol hendilla loi féle, ar tarare beci mara dóra gore, ar zulum gore, hendilla zulum gore beci beci manúic ókkol mari félaiye de asé, zetará thiañ foicá di no fare tarare mari félaiye, ar zetará thiañ foicá di no suri ai fare, tará thiañ foicá di suri aiye. Hendilla tinnán guaing, ze Kuaindongor guaing asé, Nera guaing asé, e tinnán guaing inor maze tokoriban ekkán guaing ma tin suan attán dóri fara asé de inor maze beci ódor biyot ki goijje, ite zulum goijje, ita zulumor duara, itattú zodi ze hono uggúa zodi hendilla gorib maincór miyala fuain zodi cúndor lage zodi hoó de óile, miyala fuain ibare híte ki gore, zorurot fura gore, híte zita sáñte sáñte aró Mog bagi foijjonto hendilla loi zai nar, gari sippa loi zai nar, hendilla Mog bagir atayo hendilla Rohingyar zuan zuan miyala fuaindor ata, miyala fuaindore nizeyo zulum gore, Mog bagir atayo hendilla zulum gorar de hendilla beci hóbor ókkol faa giyé. Mane dóro bái, ene ar Busidongottú special bábe nizor boinore hendilla e Hásanor fua Abu Kalam, Hásanor fua Abu Kalam ziba hoór ibáye hendilla zulum goijje de, ennan olla buli enar báiye ar bordac gorí no fari, social mediar maze nize zeto maze zahir gorí no fare, special bábe ibáye hani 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 more hotá buzaiye, ibar record asé, kintu añí record, ibar record ta fúnaito no sai, kiyólla ibar record fúnaile foroborti itare 2 dinor bútore ki gorí félaibo? Mari félaibo, ziba Hásan Muhammador fua Abu Kalam asé, íte fúrai fela faribo Mog báiyor ata. Íte óilde uggúa bicí bodda mocór tabbe Busidongor mazé, endilla hoi uggúa tabbe duara Busidongore kulle kul Mog bagi kobza gorí faijje, sirif endilla Ruáingga hoi uggúa bodda bodda tabbe duara. Te Allah taala e tabbe inore hone eddin ne eddin Ruáinggar ata hótom gorabok, ar tabbe inottu ar Ruáingga maa boin ókkol zin Busidongor mazé tarare basai rakók. Taake video share goríba, mora dora báiyain, fura Busidongor mazé zeddún añí tin nang Ruáinggar nam dóijji, tará hañsé zafan gorí anar, ar taake Abu Kalamor farat foijjonto foóñsa fán, héndilla gorí onorá video share goríba. Kiyólla hoilé, íte uggúa bicí mocór tabbe, ítar duara bicí koume duk far, ítar duara bicí koum ókkol ocánti far, ítar duara koum ókkol sói gorí hái firi no farer. Íte mas mariya bút ókkol, bút olar maincóre dó, héndilla maincóre dó zulum gorí ne tiya usul gorer, ar héndilla maincóre zaine zodi tiya foicá di no faille Mog bagir ata bicí mara dóra gorer. Te hétolla bóli íte hoilé bodda mocór tabbe, farat dile mora dora báiyain Busidongor e tabbe ítar duara mora dora báiyain farat dile video beci beci share goríba. Aijja ar hóbor óilde eddúr, onorá farat dile video beci beci share goríba. Ar ze báiyain subscribe no goró, ador lage dile subscribe goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad.